Уларды яратмаган, уларды ихтирам итмәгән кеше юктыр был дөньяла. Бүгенге әңгәмәселәребез ысын мәгънәһендә милли сәнгать, милли театрның алтын тәгъдары. Россия Башкортостан каналы студиясында Башкортостандың, Татарстандың һәм Россия Федерацияның атказанган артистлары, Өфенең почетлы граждандары Фидан Сафаулы Гафаров менән Нурия Исхак кызы Ирсаева. Хәерле иртә, кунактар. Хәерле иртә. Хәерле иртә, Башкортстан. Уларда сакыруыбыз осраклы түгел, Фидан Сафаулы, тидән ярдәм концерт оештыру нияте менән яна Нурия Исхак кызы иһә яңы роль өстендә эшләй, хөрмәтле достар. Кунактарыбызга хорадарыгыз бар икән, шылтыратыгыз студиябыз телефоны 295-97-72, шулай ук язып хәбәрдәргә ибәрү өчен WhatsApp һандары ла һеҙҙең ҡарамаҡта. Россия Башкортостан каналының хәйерле иртә республика программы һеҙҙе саҡырыуы һис тә осраҡлы түгел. Быйыл һеҙҙең театр 7 йыллығын билдәләй һәм һеҙҙең беренсе гастролдәрегеҙ Мәскәүҙә лә үтте быйыл. Фидан Сафич, нисек үтте? Мәскәү халҡы башҡорт театрын онотмағанмы? 3-нән 6-һына тиклем февралдың ошо 7 йыллыҡҡа арналған башҡорт театрының 7 йыллығына арналған гастроль булып үтте Мәскәүҙә. Пушкин театрында иҫ китмәле, теге уйламаған нидән Мәскәүгә бик йыш йөр булмай бит. Бик халык бик күп булды беренсенән. Икенсенән шул тиклем сәскәгә күмделәр. Өсөнсөнән Башкортстан дагы төп дип әйтә килә инде менә ошо Башкорт академия драма театры. Караш уларның шул тиклем позитивны. Һагынгандар. Бик минең күп булырга туры килде бит инде советтар вакытында гастрольдәрдә. Менә был гастроль 3-нән 6-һына тиклем үткән гастроль. Шул тиклем нидә тәхсирәтләрдә кайттым инде. Бик безгә карата ешрак йөрергә кирәк һәм ешрак булырга кирәк. Мәскәү тамашасыларын ешрак күрергә кирәк дигән нияттәмен. Һәм һеҙ ошо Мәскәүдәге гастрольдән шундай дәртләнеп, ҡайтып, тағы ла эшкә сумғанһығыҙ тиеп ишеттек. Һәм концерт менән тағы ла эшкә сумдык. Бик зур рәхмәт әйткә килә менә ошо Мәскәүдәге гастрольдәрде, сараларды оештырған безнең художество етәкчеһе Алик Закир Улхановҡа бик зур әйтә килә. Рәхмәт әйтә килә. Иршат Ишбулатовичҡа безнең директор һәм безнең коллективҡа. Шул тиклем таъсираттар ҡалды инде һәйбәт. Бына шул концерттар мәсьәләһендә башҡорт театры әлбиттә концерттар менән шөғөлләнергә тейеш түгел. Әммә ләкин халыҡтың теләүе, безнең күп артисттар, артисткалар йырлау сәбәпле халыҡтың теләген үтәйбез дигән ниәттәбез бөтәбеҙҙә. Бейеп киткәндәр лә бар бит әле. Бейеп киткәндәр, йырсылар инде безнең менә йәштәребез, шул Шипкин училищеһынан һуң инде йәштәребез бик талантлы, тауыштары матур һәм без менә безнең сордагы артисттар инде был театрның иң кәрәкле звеноһы булып торалар бит инде бүгенге көндә. Яшереп булмай. Шуға үзебеҙҙең булған Хоҙай Тәғәлә тарафынан бирелгән һәләтебеҙҙе без юғалтмайынса халыҡтар менән йыш осрашырға кәрәк дигән ниәттәмен. Бына 25-нде ысынлап та безнең күп кенә шәхестәребез үҙҙәренең эштәрендә, тоғры эштәрендә дип әйтә килә, сәләмәтлектәрен юғалтҡан шәхестәребез уларға ярдәм итеү йәһәтеннән 25 февраль көнде сәғәт 7-лә башлана ул. Зур концерт тәҡдим итәбеҙ халыҡҡа. Билеттар бик аҙ ғына ҡалыу сәбәпле. Шуға күрә ашығыуҙарын теләйбеҙ. Тура эшерҙә эшләйбеҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Башҡортостандың, Татарстандың һәм Россия Федерациясының халыҡ артистары Фидан Гафаров һәм Нурия Ирсаева һорауҙарығыҙ бар икән, әлбиттә шылтыратығыҙ. Шулай уҡ WhatsApp-ҡа ла мөмкинлеге бар. Әгәр дә сынап та бик аралашаһығыҙ килһә, беҙҙең ҡунаҡтар менән шылтыратып ҡалығыҙ. Һорауҙар бик хисап килә, беҙ әле уларҙы уҡымай торабыҙ. Нурия Исхак ҡыҙы, һеҙгә бына яҡын арала
тагыла бер рольді сәхнәгә сығару борсын қойғандар. Ол Сыңғыт хандың ақ болыты спектаклі, һәм һеҙ ондағы төп рольдәрдің бірігі Алтун образын башҡараһығыҙ. Кем ул Алтун? Ул һеҙҙең үҙегеҙҙең бына йәшәйешегеҙгә тап киләме был ханым һәм был образ? Уның холқы, уның изгелеклелеге, шул тиклем битараф булмауы, бөтә нейҙәргәлә кешеләрҙең судьбаһын, яҙмышына битараф булмауы. Бына ошо яҡтары оҡшай миңә, бәлки мин дә шундайыраҡтыр, мин дә ул ҡатынға оҡшағанмындыр, ул миңә. Әҙерәк әйтәһем килә, был Сыңғыҙ хандың аҡ болото, Сыңғыҙ Айтматов яҙған романдың «И дольше века длится день» тигән романдың дан алынған. Ул романға кергән элекке ваҡытта, ул яҙғанда, ләкин уны үткәрмәгәндәр. Ваҡыты заманы шундай булған. Эйе, шунан һуң, бына нисә күпме генә йыл үткән, 12-ме, 13-ме, уны хәҙер айырым повесть итеп сығарғандар, яҙғандар. Ул шул тиклем нейле истәлекле, шул тиклем яҙмыштар, унда кеше яҙмыштары. Сыңғыҙ хан ваҡыты булһа ла, Сыңғыҙ хан ваҡыты, бында һуғыш күрһәтелмәй. Һуғыш тураһында һөйләйҙәр генә, поход инде. Сыңғыҙ хан шундай әмер бирә, поход тамамланғансы бер кемгә лә, элек бит улар бит йөрөгәндәр ҡатындары менән обоздарҙа, алда һуғышсылар, артта 10 километрға һуҙылып обоздар барған. Шунан һуң бала табырға рөхсәт итмәй. Сөнки ул ҡамасаулай һуғышырға, еңеүгә, һәм ошо ҡыҙғанысҡа ҡаршы бер егет менән ҡыҙ шул тиклем бер-береһенә ғашиҡ булалар, йәш кенәләр, ғашиҡ булалар. Шунан һуң улар әсәһе бер ҡарап үстергән, әсәһе алтын ҡарап үстергән ул ҡыҙы. Шунан һорай, әсәй, шундай кеше мине яратам тип нитһә, һин риза булыр инеңме мине уға бирергә тип нитә инде. Риса Ҡәйбәк, бөтә сәрҙәрҙе асмайыҡ, тамашасыларҙың һүҙ. Шуны ғына әйтәһем килә, был әҫәрҙә мөхәббәт. Мөхәббәт тота бөтә әҫәрҙе. Тамашасыларҙы һүҙен ҡабул итә. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ, һеҙ тура эфирҙә ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Алло. Алло. Әйе, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ. Сездің тапшырығыңызды күнде ертең рәхәтләнеп тыңлаймын. Мин песня хәзер. Шуның өчен вакыт бар тыңлайым. Сезне менә Җома белән котлыйм. Бүген бит инде Афганистаннан чыккан безнең хезмәткәрләр чыкты. Бәйрәм чыкты. Шуның өчен сезнең передачагызга уңышлар әйбәт мөнәсәбәт күрсәңләргә яратам. Ҡыҙғаныс ҡаршы, беҙ һеҙҙе аламараҡ ишетәбеҙ, мөмкинлек булһа егер шылтыратырһығыҙ. Беҙгә бына килгән һорауҙарҙың береһен уҡып ишеттерәйек WhatsApp-та. Нурия Исхаҡ ҡыҙы, Фидан Сафа улы, беҙ һеҙҙе оҙаҡ йылдар сәхнәлә күреп өйрәнгәнбеҙ. Һеҙ шул тиклем бер-берегеҙгә пар килгән артистарһығыҙ. Нисә йыл бергә эшләйһегеҙ һәм ғәҙәти тормошта бер-берегеҙгә кем тип өндәшәһегеҙ тип һорайҙар? Бына Нурия теге ролең тураһында ул ҡыҙҙы һин уйнайһың әллә? Мин аптырап Ул ҡыҙы түгел, уйнар инем мин уны. Мин ул ҡыҙҙы ҡарап үстергән кешене уйнайым. Бына шуны ғына әйтеп нитәйем, Фидан. Был шул тиклем Сыңғыҙ хан заманында берәй ваҡытта шундай мөхәббәт булған микән Сыңғыҙ хан тураһында яҙғанда. Бына Сыңғыҙ Айтматов яҙған шуны. Иҫ китмәле мөхәббәт. Ул мөхәббәтте ҡарар өсөн генә, күрер өсөн генә барған мөмкин. Ярай. Мин әле һоҡланып әле тыңлап ултырҙым.
әллә шул кызды уйнайһың икән дип. Эз Мин уйнар. олы сан уйнайһың димме? Шулаймы? Алтын әсәләре. Уның возрастын язылмаган, ул шул хугыштылар арасында йөргән бер баланы карап үстергән, ул әсәһен үлтергәндәр, Ярай. икенчесенә карай. Бу кил иң беренче рәткә утырып килеп карарһың спектакль. Шулаймы? Хөрмәтле кунакларыбыз, безгә әршәйдән тамашасыбыз шалтыраты һәм ул һеҙҙең тауышығыҙ менән шундай ҙур һоҡланыуын белдерә. Әйе. Алло, хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Алло. Кызганыс каршы Фәһим агайдың һорауы өҙөлдө һәм бына Фәһим агай һорай инде. Һеҙ икегеҙ дә бик матур йырлайһығыҙ. Йәштәрҙе уҡытыу мөмкинлеге юҡ микән йырларға өйрәтергә дип һорайҙар. Йырға уҡытыу ул Профессионал профессия икенсе. икенсе профессия ул. Вокал уҡытыусыһы. Әйе. Уҡытырға беҙҙең беҙ бит инде йырсылар түгел. Нурия ла йырсы түгел, мин дә йырсы түгел. Ул беҙҙең хобби, ул Хоҙай Тәғәлә тарафынан бирелгән тауыш. Шуңа күрә беҙҙең тауыш как эксклюзив, золотой фондта ғына торһон. Шуңа күрә үҙебеҙҙең нисек сығарабыҙ ул тауышты, ҡайҙан сыға ул тауыш, уны Хоҙай Тәғәлә үҙе генә белә һәм беҙ үҙебеҙ генә беләбеҙ. Шуңа күрә беҙ уны разглашать итмәйек, рус әйткәндә. Менә Ғәлимә әйтеп киттегеҙ, ни дип, нисә йыл эшләйбеҙ, бергә эшләйбеҙ дип. 53 йыл хәҙер инде бергә эшләйбеҙ. Бер туғандар кеүек йәшәйбеҙ. Иртән иртүк тороп, Нурияның хәлен мин беләм. Ул мине онотмаһа, ул да шылтырап ҡалаған була инде шул. Бына ниде әйтеп китә килә, дауам итеп инде. Беҙҙең бик матур әле Сара тора. Ул Сара ул башланды, Сибайҙа инде фажиғәле хәлдәр булды. Менә шул фажиғәле хәлдәр булғас инде 27-һендә сәғат 9-дан иртәнсәү китәбеҙ Сибайға. Унда беҙҙең ҙур концерт була. Башҡорт академия драма театры коллективы ҡатнаша инде. Беҙ Нурия менән һәм башҡалар йәштәр буласаҡ. Был Сара бик кәрәк. Сөнки ундағы халыҡтың аҙыраҡ ҡына күңелен асыу һәм йәшәргә өмөттәр нисектер өҫтәү тигән ниәт менән китәбеҙ. Кемдең шундай яҡшы идеяһы булып сыҡты? Был беҙҙең үҙебеҙҙең министерство тарафынан ителгән, уйланған нәмә ул. Был Сара күп ерҙәрҙә үтмәһә лә, Сибай яҡтарында, бына Урал арты төбәгендә үтә икенсе бригадаларда килә, икенсе театрҙарда килеп, халыҡ менән осрашыу һәм әңгәмәләшеү буласаҡ. Шуға күрә улар менән осрашыу беҙҙең өсөн нисектер яуаплы, беренсенән, икенсенән бик кәрәк. Был идеяны беҙ Фидан менән эстән үҙебеҙ уйлап йөрөйөнөк, барырға кәрәк дигән. Ултыра инебеҙ. Тамашасылар шылтырата, ҡабул итәйек, хәйерле иртә, һаумыһығыҙ дип тора эфирҙә. Һаумыһығыҙ, ҡайһы яҡтан ашығаһығыҙ беҙҙең әңгәмәгә, хөрмәтле тамашасыбыҙ? Алло. Алло, Әйе. хәйерле иртә. Хәйерле иртә, Зәйтүнә ханым. Мин һеҙҙең тапшырыуығыҙҙы һәр көн иртән ҡарайым. Әйе. Һоҡланып, һеҙҙең передача алып барыуҙарығыҙға. Шундай яңылыҡтар ишетәм. Ә бөгөн мин һеҙгә вообще беренсе тапҡыр звонитәм. Әйе. Сөнки мин үҙемдең яратҡан артистарым, һоҡланып йөргән артистарым Фидан менән Нурияны күрҙем. Беҙҙең йәшлегебеҙ аларға һоҡланып ҡарап үтте. Мин университетта уҡыйым, филология факультетында уҡый идек. Беҙ ҡыҙҙар белән һәр ваҡыт үҙебеҙҙең стипендиядан ҡалдырып аҡса, һәр бер ҡат-ҡат уларҙың уйнағандарын ҡарай идек. Аларҙы спектакльдан һуң көтөп тороп, оҙатып ҡала торған йыраҡтан. Бергә общаться итергә туры килмәне, конечно. Но беҙ әле дә һоҡланып ҡарайбыҙ. Бөгөн менән Нурия менән Фидан телевидениеда булғас, мин звонитмәйенсә түҙәлмәнем. Уларҙың һәр бер концертына әле дә барабыҙ. Беҙ теләйбеҙ, һәр ваҡыт улар шулай йәш булһындар. Беҙгә рух бирһенләр. Үҙҙәрен тауыштары менән беҙҙе һоҡландырып, ишән һау сәләмәт
Семья бәхеттәре күреп, озын-узак яшәргә ясам. Рәхмәт, зур иде, зур рәхмәт. Менә бұл теләктәрде беренчедән дәвам иттереп, әлеге хакыйкать гына тәнәфес һәм тәнәфестән тагы ла тамашачыларның бихисап сорауларына яуап бирергә. Әлбәттә. Башкортостандың, Татарстандың һәм Рәсәйдән халык артистлары Нурия Ирсаева һәм Фидан Гафаров белән әңгәмәбезне без дәвам итәбез. Яраткан артистларыбыз яңа рольдәр башкару менән рәттән ярдәм тамашалары лаудыгара шылтыратып карау тәкъдимләрегезне yetkерә алаһыгыз. Студия телефоны 295 98 72 дуслар. Әле бына реклама вакытында һөйләшеп ултырдык. Фидан Сафич, Нурия Сакына. Әзде бит Рәсәйдән башка субъектларны сакыргандар. Казанга ла, Мәскәүгә ла, Да, Петербургка вакыт булды, шундай вакытлар булды. Сакырдылар, әмма ләкин үзебезнең Башкортстаныбызда, үзебезнең театрга без хыянат итмәдек һәм ташлап китмәдек. Фидан агай, бына һезнең һәр сыгышыгыз спектакльләрдә шундай кулыгызда гармон булганмы, тальян булганмы, баян, менә әле рояль, ой, Тальян инәле. аккордеон, тальян булдымы? Тальян. Аккордеон дип мин кабул итеп утырам. Ә хәзер бына кулыгызга Мин аңланым, ләйсән, мин 9 яшьтән уйный башладым. Сөнки атай тальян алып кайткайны, без энекәш Наил дигән энекәш бар инде. Хәзер инде юк, нидә дөньяда. Оның менән уйнанык, но мин өйрәнеп киттем тальянга, ә ул өйрәнелмәй, шуны урталай бүлеп, уга яртыһы, миңа яртыһы, чтобы без угышмай. Сын булган хәл. Сын булган хәл. Шуннан инде, атай миңа монда килгәс инде, неге училище укырга ингәс, миңа һәйбәт тальян алып бирде инде. Вакытта тальяндар инде шаңкылдап тора инде, шуннан тавыштырыла матур инде. Менә итальянда өйрәндем инде. Мин менә Галия Бану спектакльләрендә һәм башка спектакльләрдә, менә Галия спектакле. Ахтонда баласы Итальянда үзем уйнап, үзем йырлайым. Монда микрофон да кирәкмәй, ни дә кирәкмәй. Ул вакытта инде улар булманы. Шуга ул атай әсәйгә бик зур рәхмәт әйткә килә инде үзебезнең Фәридә Кудашева апайга инде уннан карап, тыңлап, йырларга өйрәнергә туры килде. Бәхти агайга сен киләйне авылга. Безнең тамашачыларыбыз да һеҙгә бына рәхмәт һүҙҙәре менән шылтыраталар. Әйҙәгеҙ, тыңлап үтәйек, ҡайҙан шылтыраталар икән. Алло, хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Һаумы, хәйерле иртә. Танышайыҡ, әйҙәгеҙ. Мин теге сезгә шуны әйтеп китәм килә. Сезгә көндә звонитам, һеҙ передачаны бик һоҡланып ҡарайым. Мин үҙем первый группа инвалид, шуға минең һеҙҙе көндә етәсәк һеҙҙе көтөп алам. Һеҙҙең передачаны. Бына һәйбәт передача ҡараһығыҙ. Һеҙҙең бына алып барыусыларығыҙ шундай һәйбәт. Шундай яғымлылар, шундай һөймәлекләр беҙҙең алып барыусыларығыҙ. Шуның өсөн һеҙгә лә рәхмәт әйтәм килә. Ни һорауым бар. Фидан менән Нурия Ирсаеваға икеһенә. Һеҙ нисәнсе йылдарҙа эшләй башланығыҙ бергә уҡынығыҙмы? Ҡайһы ваҡытта ниндәй беренсе спектакльләрегеҙ, иң беренсе спектакль уйнай башлаған? Рәхмәт. Мин инде үзем торғаны әйтәм, 66 йылда Башҡорт академия драма театрына саҡырылдым. Унда беренсе ролем минең инде бер Назим Хикмәттең Чулак дигән спектаклендә хәтеремдә мин да поднос тотып ултырган неге сәй официант ролен уйнадым инде. Унда да уйнап бетерелмәдем, йыгылып киттем. Шуннан инде стакандар төшеп китте, мине әрләнәләр, ул рольдән төшереп калдырдылар инде бөтенләй. Шуннан инде Ангамат Наваевтың бер мөхәббәт язмышы дигән спектаклендә Илһам роле менән башланып кителде инде. Һәм Рифкат Исрафилов кайткас Мәскәүдән укып, монда инде башланып, уның менә... Фидан, һин ҡайһы спектаклдә әле һүҙең бар ине? Нидән генә башланып... Якрев, нидән? Якрев. Ярай бына... Чеховтың не? Нидән башланым, иң низкий военный звание нәмәке? Мин ефрейтордан башлайым. Ефрейтордан башланым, генерал... Ней менән бөтәсәгенде... Ходай үҙі генә әле.
Нурия апа сіз башланыгыз, нинди рөлден башланыгыз? Мен 65-ші жылда келдім, Федандан бір яшқа зор мен. Театр ойынсы. Алдарақ кіргейінім енді. Шондан 2-ші жылға Федан келді. Ләкин бізге Федан менен бірге рөл берменілер әлі башта. Шондан бірінші біздің ойнаған рөліміз неде Ромео Джульеттала біз уже бірге ойнарға тиішінік. Ләкин икенші кішілер еңді. Шондан соң біз Федан менен бірінші рөліміз бұна ұшы Ғалия Бану. Ғалия Бану. Кесе генә қараным Ғалия Бануды. Бана Лейсен Нурия, бана біздің іш шул тиклем, әгер де енді біз бетінде профессионал артисттар, Башқұрт Академия драма театрында 53 ел ішлеген, көпмі образдар тудырған артисттар, а образдар тудыру шул тиклем ауыр, шул тиклем міне халық, яратырлық, халықтың көңіліне қалырлық образдар сису, сәхнелі. Бек көп іш талап етілі. Һәм һеҙҙе яраталар ҙа, һәм бына шылтыраталар. Шулаймы? Хәйерле итте, һаумыһығыҙ, һеҙ тура эфирҙә ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Исәнмесез? Һаумыһығыҙ. Мин Стәрлетауынтан балам. Менәүәрә минем исемем. Әйе, Менәүәрә апай. Яш әйтеп үтәм инде 67 яш миңә бит. Быйыл 68 тула. Минем истә мына мин Стәрлетауынтан бәйтмәкендә бит. Минем истә 69-70 еллар. Безнең авылга, Юрмата авылына, Федоровка районына Фидан Гафаров килде. Ә менә Нурия апаны мин белмимен. Ул булды микән анда, юк микән? Ә нинди спектакль ине ул? Ул спектакль инеме, әллә концерт инеме? Нинди спектакль ине ул? Әйе. Рәхим. Анда спектакльләр дә бар, йырлаучылар да бар. Шуннан соң безнең обычно мына концерт килсә, бөтенебез бара торган. Утыргычлар етмәсә, өйдән утыргычларга хәтләп киләләр. Шулай. Абый безнең Абдраков Фаил, ул ярата, үзе баянда уйный. Артистлар килсә, тинтерәк йөгереп кайтып, квартирәгә әйтә. Әни осарга әзер, артистлар килсә, куна үзебезгә кайтабыз. Шуннан соң концерт бетте, биеп йөрибез. Егетләр кошып беттеләр, Фидан Гафаров яшь шундый матур карап торырлык кына кеше бит. Безнең белән биеп йөри бит инде. Шуннан соң әйләнде дә ни Мына ди карагыз ди, 10 тауыкка бер әтәч ди. Сиздән сәчәдәсенә тормышта шаяр торгай яратырга кеше. Әле лә шулай шаянһың. Мин бөтенемәгә позитив карайым. Менә безнең ауылға 7 километр юл да юк инде. Унда ла хакланып карайым мен. Менә һикәлтәле юлдар, унда һаман да халалмайдар. Бысрак не һикәлтәле юлдар, уга тиклем гел асфальт, менә шуга ла позитив карайым. Бирей насаррак неме ултырганда кисерткән фәлән үсеп ултыра икән юлда менә. Нидә үзең туган якка кайткан вакытларда мин уга ла позитив карайым. Шул тиклем хакланам мин, шул тигәнәктәргә лә, шул кисерткәндәргә лә хакланып яшәйм. Шуга менә һәр вакытта шундай приколдар, шундай нидер эзләп нитәм инде, язып та куям, нигә шул дәфтәргә, күңел дәфтәрләренә дип әйтәһе килә инде. Менә шундай тәэсираттар, менә халыктың әле лә безне шул тиклем үз иттереп, рус әйткәндә шул тиклем востребованный булуыбыз менә бүгенге көндә. Ул әлбәттә бик шатлыклы хәл безнең өчен. Һәм халыктан аерылмаенча без әле сәхнәдән төшеп калмавыбызга халык та бәхетле бүгенге көндә. Менә шуны әйткә килә. Нурия апа, һеҙҙең буны әйтәләр дә инде, ҡайһы бер актрисалар шул ролде уйнап өлгөрмәнем, был ролде уйнарға теләрен тиҙәр. Ниндәй ролде башҡарырға теләр инегеҙ? Яки уйнарға теләгән ролдәргеҙҙе бөтәһен дә башҡарып беттегеҙме? Юк. Менә ул Нурия, менә шулай дип әйтәләр, маһорайдар. Эй, артистлар бит инде, артисткалар. Шул ролде уйнарға инде менә шуны уйнай алманым мин. Менә нисектер тура килмәне. Теләгем шул тиклем шаблонный нидер, теләктәр менә шулай. Шаблонный теләктәр.
Мына мен Джульеттаны нык ойнағым келгейні. Мен енді әзірлене башлагайным. Меңа режиссер әйткәс, син Джульетта тегестін, Фидан Ромео тегес. Әзірленіп йөрөйем шуға. Бәй, мен булманым, мен түгел. Ул минең өчен кайгы булды. Хәзер Хәзер Джульетталарны мен ойнаным. Әллә нисә. Башкорттар Джульетталарын ойнаным. Галиябаның Джульеттанан кәммени. Айгалудың айлы кистәре, тапшылман хаттар Джульеттанан кәммени. Алтыным, уйнамаган рольдәрем калманы. Даже малайдарды уйнап токтаны. Малай ойнаным. әйткәндә һенгә бердән-бер шундай орден бергәндә рәсхәт ролесен. Шулай да инде. Ләсән Һәм уйнялаһа рольдәрегез дә алда. Айгалудың айлы кистәре бuna ошо Джульеттанан да артык бит. Ромеонан да. Шылтыратуды кабул итәйек. Хәерле иртә, һаумыһығыҙ. Алло, һаумыһығыҙ. Әйе. Hayırlı havalar. Һаумыһығыҙ. Бұл Чивайдан мен хава пайрам әвгәздан китә. Мин һеҙгә шул тиктем ҡыуанып әйтеринем Нурая Ивсеновның шул тиктем матур тауышына, мына Фәридә Ҡудашеваға етерлек тауыштарын тыңлап, шул тиктем ҡыуанып ҡарайбыҙ беҙ аның йырлаған йырҙарын. Йышыраҡ йырлаһын ине. Тормошонда уңыштар, бәхеттәр, мөхәббәттәр килеп торһон ине. Тағын да Фидан Ғафаровқа әйтеринем, мына яш шақта біз 70-74 жылда Үфелә эшләнем мен шул вакытта. Шул тиктем ҡыҙҙар уға ғашиҡ булыуы, китмәле. Нисек өлгөрҙө икән хәзерге ваҡытта ул ниндәй хистәр менән йәшәй икән? Ошонда уңыштар теләйем. Һаулыҡ Тағы әйтеп үтәйек, 27-һендә Сибайда Башҡорт Дәүләт Академия драма театры махсус концерт насаҡышыһай, шулай уҡ Нурия Ирсаева һәм Фидан Ғафаров башҡарған йырҙарҙы, улар ҡатнашҡан спектаклдәрҙе беҙҙең каналдың Башҡортостан 24 интернет телеканалында ла даими ҡарап мөмкинлеге бар. Фидан Сафич, ҡыҙҙарҙың мөхәббәттәр нисек түҙҙегеҙ? Һәм әле нинди хистәр? Мен әле передача башланыр алдынан кофе сикән вакытта кемгәлер бер ханымга менә монда эшләгән бер ханымга инде безгә Сейдәр эшләй. Кем исеме? Исеме кем? Василий апай. Василий апай эшләй бит. Уның менән һөйләштек. Менә элек бер яшь сакта безнең табигать тә күбрәк эмоция. Вот эмоция булгас, һәр-бер нәмәгә бик текәлеп, нитеп, рациональ карай алмайһың. Эмоциональ бөтәһе башҡарыла бит инде, әйме? Ундагылар онтолған, хәҙер онтолған. Булғандыр ул, әлбиттә, ҡыҙҙар да йөрөгән төсөнки, мин гел положительный ролдәр уйнағас, былай спорт менән дә шөғөлләнгәс инде иғтибар иткәндәрҙер. Улар бит миңә ғашиҡ түгел, ә минең ролдәремә ғашиҡ. Минең ролдәремдәге образдарға, спектаклендәге образдарға ғашиҡ булғандар бит инде. Шуңа күрә менә әле бигерәк тә элек 60% булһа, хәҙер 90%. Аңлайһығыҙмы? Менә шуға мин аптырауымдың сиге юҡ. Менә бындай күрешеүҙәр, менә шундай хәтерләүҙәр генә булып үтмәһен ине. Менә беҙҙең эшебеҙ, драма артисттарының бигерәк тә, ул бит как политиктар, артисттар. Менә беҙҙең режиссерҙар, беҙҙең выстраивать иткән спектаклдәр, ул беҙҙә шундай уҡ политика, әммә ләкин нескәрәк политика. Әҙерәк күтәренкерәк политика, нескәрәк. Аҡыллы сәйәсәт. Беҙҙә уларға тейеш тәрбиәүи яҡтан да, бөтә яҡтан да беҙ сәхнәнән бөтә яҡтылан итергә тейешбеҙ. Менә элек ул әҙерәк кенә нейерәк ине.
контроль көбіне нешектір абына әлі одырақ нетілді. Әммәләки мына шул нейді стилде һәм шул нейді біз әлі юғалтырға тырышмайбыз һәм біз оны дауам етесәкбіз. Тура эфирдә эшләйбез. Бүген бездә кунакта Башкортстанның, Татарстанның, Рәсәйнең халык артистлары Нурия Исхакова Ирсаева һәм Фидан Сафа улы Гафаров. Тагы бер тапкыр искә төшерәбез. 25 февральдә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Дәүләт Академия драма театрында ярдәм концерты булачак. Бу концертта Алмаз һәм Фидан Гафаровтар, Азамат һәм Фидан Гафаровтар оештыра. 27-ндә Сибайда ошондай ук Академ театр, ошондай концертна сыгышы һәй. Хөрмәтле кунаклар, һезгә иртәнге әңгәмә өчен шул тиклем ихлас менән рәхмәт әйтәбез. Уңыштар, яңа рольләр һәм быел тагы бер тапкыр очрашырбыз дигән өмидтә калабыз. Һәм тапшырылды бына Фидан агай һеҙҙең ярағыҙҙы тамашасыларыбыҙ менән бергәләшеп йырлап тамамларға дигән тәҡдим бар. Әйҙәгеҙ. Экрандарда бергә ҡарап, хатта бергә йырлап та буласаҡ, тамашасылар һеҙҙә ҡушылыр. Килдим иреккән, килдим йылдар буйы, һанай үткән көндәремде, баса алмайынса, ярһым януҙарын, әрнеп дигәләнгән йөрәгемдә, баса алмайынса, ярһым януҙарын, әрнеп дигәләнгән йөрәгемдә. Килдим иреккән, бик ҡағынып килдем, шаулам гөрләп йәмле яҙҙар етекәс, алыҫтарҙан яҙған сәләм хаттарыңды, көтә түҙемлегем бөткәс, алыҫтарҙан яҙған сәләм хаттарыңды, Көтә түҙемлегем бөткәс, көтә түҙемлегем бөткәс, көтә